Mpingo wa Mulungu, kanthawi kameneka mundilole kuti ndipangebe chinthu ichi chimene ndikuona kuti sichofunika kuti ndichisiye. Nkanatha kungooneraonera ndekha nkusiya, komano ndiona ngati ndichite chifukwa cha inu amene mumanena kuti muzititumizirabe zithunzi za ku LCD kapena muzitiuzabe nkhani za ku LCD kuti tizidziwa kuti chikuchitika ndi chani. Kotero ndikuchita chifukwa cha ubwino wa inu anzanga amene ndikuyenera kuyenda nanu limodzi pakugawana zochitika za nthawi ya kumapeto. Koma kwa iwo amene izizi sizagwira mtima, mukamvera musachulutse zonena, mukhoza kungozimisa kapena kudelete nkumvera zina. Koma kwa inu amene mumakonda kapena kumva kufuna kudziwa zochitika ku website imeneyi ya chipembedzo cha satana, lerolo mmawa uno ndachita mwayi, nditayisakasaka wamwayi yanditsegulira. Ndiye lerolo ndinachita chidwi kuyisaka kwambiri chifukwa chonena kuti mu kutsegula kwina kwa LCD kumene kunachitika mwezi wa mawa, date ya leroyi inatchulidwa kuti kudzakhala msonkhano ku LCD. Ndi zodabwitsa kwambiri mmene anthu awawa achipembedzo cha satana amachitira zinthu zawo, kuti zinthu zina zimene ife sitingathe kuzimvetsetsa bwinobwino zimakhala kuti akuziyikiratu mu order. Koma agenda ya kukumana kwa lero ikuoneka kuti ndiyosiyana ndi agenda imene adanena kuti adzakumana lero. Lero agenda imene ili mmenemu ndi ya kuchita handover crown ya queen, kuyipereka m'manja mwa Baphomet. Nkhani yake ndiyosautsa kwambiri. Ndiye takhala ni pompo. Ine apapa ndatsegula, ndili pa live ku LCD kuona website ya LCD pa fonipa. Ndadina mabatani amene ndimadina, ndayika manambala amene ndimayika a website imeneyi ndipo yanditsegulira. Ndiye ndikungofika kuti anthu akulowa kumene muholo mmene muli zokambirana za nkhani imeneyi. Tsono chimene chikuchitika yapa ndichonena kuti ndinene zokhazo zimene zikundichititsa chidwi. Choyamba, pakuoneka chithunzi cha Queen Elizabeth, komanso pakuoneka chithunzi cha papa, ndiyenso pali chithunzi cha Baphomet. Koma chakumadzulo pang'ono kukuonekanso mpando wa Ignatius de Loyola. Pakhala munthu, si Loyolayo. Musayiwale kuti ndidafotokoza kuti ku chipembedzo cha satana kuli mipando ina imene mayina amene adayambitsa zinthuzo amakhala pompo. Inuyo mukapanga graduate ku chipembedzo cha satanako ndikutenga maudindo awo, kuti mwakwanitsa kuti mukhoza kutenga maudindo anthu amenewo, mmakangolowa nkumagwiritsa ntchito mayina omwewo. Mwachitsanzo, ngati mpando wa Ignatius de Loyola kuchokera ku Loyola City, umenewu ndi wa Jesuit General amene amatchedwa kuti Black Pope. Ndi ali pomwepa Black Pope, akuoneka mu uniform yake yonse ya Black Pope, atavala kachikhofiya kake kofira, wavala mkanjo ofira wachilaini cha black pamtima apa kupita kumusi. Wakhala pomwepa. Cha penapa mpamene pakuoneka kuti pali mpando umene pakhalapo mkulu amene akuyimira chipembedzo cha satana, pa mpando umene pajambulidwa kuyikidwapo Baphomet. Koma amene dzina lake aliyika pomwepo ndi oyimira pa chithunzi chimene chili pali queen, komanso pamene pali kachipewa ka crown ka queen kaja, momwe mwakaona kaja amavala kaja. Apapa lero lokabwera kali mu msonkhano uwu ukuchitika ku LCD -wu, akabweretsa chifukwa cha mwambo umene ukufunika kuchitika lero mu LCD. Ndino abale anzanga amene mumakhala ndi kufuna kudziwako kuti kodi dziko likuyenda bwanji, si za uzimu kwenikweni, koma ku uzimuku mwina zikhoza kungotithandiza kudziwa mmene nthawi ilili ndi mmene dziko lapansi limayendetsedwera. Chikundigwira mtima kwambiri chikuchitika pamenepa. So taonani ndi chidwi chonse, chayamba kuonekera chinthu china apa, kunena kuti mu msonkhano umenewu, pa banja limeneli, pa chithunzi chimenechi cha malemu Queen Elizabeth, kumeneko kuli munthu amulemba dzina kuti amene dzina lake ndi Edward Martin. Edward Martin amuyika ndi 33 degrees, amene anyamule chipewa kuchipereka m'manja mwa Black Pope. Ndi tifuna tionetsetse, ndiyesese kukupasirani ripoti la chochitikachi kuti muchidziwe kuti kodi chimene chikuchitika lerolo ndi chani kwenikweni. Tate tione, pamenepa ukuoneka kuti mwambowu wayamba, chifukwa anthu onse ofunika akhala m'mipando. Ndipo tsopano chimene chikuchitika pano ndi chakuti kukutuluka mtsikana kuchipinda, kukalumu kena. Mtsikanayi poyamba watuluka iyeyi, kumbuyo kwake akukwakwaza mbuzi, koma iyeyi msukwanayu wagwiriza chithunzi cha Baphomet. Mukuchidziwa chithunzi cha Baphomet? Amene simuchidziwa, tikapeza mpata tichisakasaka. Komanso amene mumachita za intaneti, mukagugula chithunzi cha Baphomet muchiona, chimakhala ndi nyanga ngati za mbuzi choncho. Ndi apapa pali mbuziyo, ndi waitembenuza mbuzi chatsopano. Msungwana uja akuyenda, ndi wapita paka tebulo pamene pali Edward Martin, amene Edward Martin akutenga crown ija akumpasa msungwana uja wasogoza mbuzi ndi chithunzi cha Baphomet. Akhangati ameneyo ndi amene tsopano tikumuona kuti akuyenda, akuoneka kuti akuyenda. Aha, apapa wayenda, ndiye tsopano wafika pa mpando umene pakhala Black Pope. Black Pope iyi sadamuyike dzina chifukwa already pali dzina la Ignatius de Loyola, koma chimene ndikudziwa nchoti iyeyi si Ignatius de Loyola, koma kuti akukapanga zinthuzi pa mpando wa founder wa Ignatius de Loyola, chifukwa iyeyi ndi Jesuit General amene timamutcha kuti Black Pope. Ameneyu ndikukumbukira kuti pa mpando umenewu ndi pamene padachoka munthu kudzandipatsa ine chilolezo cholowa mu secret archive pamene timapita kukawerenga Grand Grimoire. Ndiye kuti ngati akutuluka Black Pope pa msonkhano umenewu, ndiye kuti akutuluka pamenepa ndi Satana manthu wa chipembedzo cha Chikatolika, chinsinsi cha chipembedzo cha Roman Catholic cha Chikatolika. Upapa, unyanga wa papa, ufiti wake umaonekera kuchokera ku mpando umenewu, ku zinsinsi zakulumikizika pakati pa chipembedzochi ndi Satana ndiyerekezi, zikulumikizirana pa Black Pope pa. Nde ine mchithunzi mmene ndamuona sine mulendo, ndikuziziwa bwino zimene zikuchitika pamenepa. Now mwachidule, msungwana uja wachipereka chipewa chija, ndiye pakuyimirira munthu amene akufuna kulankhula, wayimirira mkulu ameneyu. Ndi tsopano tidzimutchereza ndi khutu, tidzimumva kuti kodi chimene akufuna kunena iyeyi ndi chani. Oyimirirayu akulemba mawu mchingerezi, akulemba mawu mchingerezi pa bolodi, pakutuluka mawu mchingerezi amene wayamba kupereka ulemu kwa anthu osonkhana mu msonkhanowu ndi ochulukirapo amene alowa mmenemo. Mulinso ena mwa akuluakulu a zipembedzo ku dziko lapansi. Ndiye tione kamera ikapita kumeneku, tione kuti atsogoleri a zipembedzo amene ali kumeneku ndi ndani. Kamera ikuchedwa, sikupita msanga kwa atsogoleri. Koma munthuyi wayimirira ndi wayamba kufotokozera. Zimene akufotokozazi akuzifotokoza mchitaliyana, koma tsopano akuzilemba muchingerezi, ndiye moduladula momwemo ndi ena mwa amene akuyamba kutanthauzira zolankhula zake mchingerezi. Tidzitolerako chizungu chimene nditi ndimvecho, ndikupasirani abale anzanga amene munandipempha kuti ayi, osanyanyala Twaibu, muzitipasirabe za ku LCD. Lero kukuchitika mwambo. Choyamba, mwambo umene ukuchitika pamenepa ndi ochita handover crown ya Queen Elizabeth, kuyibwezera m'manja mwa Satana, oyimiridwa ndi makosana amene ali apapa. Kodi mpingo wa Mulungu, chimene chikuchitikachi ndi chani? Malingana ndi kakhalidwe ka dziko lapansi, ndakhala ndikufotokoza kuti zinthu zimene timaona si zimene zilipo kuseri kwa mpando. Lero apa ndimafuna inu muphunzire kuti maudindo ambiri amene ali ku dziko lapansi ndi maudindo amene ali ndi achaini ache kuseri kwa mipandoyo. Mwachitsanzo, apa tikuona kuti mpando wa papa timauonawu, kuseri kwake kuli Black Pope. Ndikuti apaso mpando wa Queen Elizabeth uja, kuseri kwake ndiye kuti kunali Baphomet. Malingana ndi mbuzi yatulukayo ikupita uku, zikuonekanso kuti mbuzi imeneyi, malinga ndi zolembera zimene zinalembedwa mwa ulosi, tizifotokozera zimenezi, zimaonetsa kunena kuti pamaliro a Queen padzayenera kutuluka mbuzi, komanso padzatuluka chithunzi cha Baphomet. Ndikhulupirira kuti mwina anzanga amene muli ndi kuthekera muziyang'anisisa, mwina zioneka kapena mwina saonetsa, koma amene muli ndi kuthekera koyang'ana pakanema, kaya muona munjira iti, muchite chidwi ndi malirowo, muyiona ndithu mbuzi ioneka, chithunziso cha Baphomet muchionanso kumwambo wa maliro amenewa, ngati si lero kapena mawa. Koma lero chikuchitika pano nchakuti Queen mmene wamwalira, ndiye kuti achaini ache a crown akuyifuna. Chifukwa chake nchani? Tisayiwale kunena kuti tili mu dongosolo la kumapeto a nthawi ya pansi pano, mmene Satana mwini wake wayambanso pano kuyitanitsa mipando. Ndiye mwambo ukuchitika yapa lero, kuchitika zinthu zingapo malingana ndi schedule ya zokambirana imene ndikuiona, imene ndayiwerenga kale. Zonsezo ndikupatsirani, mungokhala pomwepo kuti mumvetsere. Nawo mipando ngati iyi ya Queen, umene ndi mpando wa chifumu cha kingdom ya ku dziko lapansi imene inatsala democracy itabwera kuzaphwanya ma kingdom ambiri ku dziko lapansi, ka kingdom kamene kanatsalira ndi kameneka. Now, mmene amayendetsera kingdom imeneyi, imachita ngati pang'ono ikupanga operate independently, osakhuza kwenikweni mu ufumu wa Chikatolika, mu Roman Catholic, kayendetsedwe kake ka zimenezo ka dziko lapansi kamene kakubweranso mu New World Order. Awa amachita paokha, amenewa amachitanso paokha pang'ono mu United Nation. Sanali active pa zinthu zambiri chifukwa kayendetsedwe kawo amayendetsa boma mwachifumu ndi achaini yake amaufumu akuluakulu amene anasala ku dziko lapansi, akunena kuti adzayenera kuperekedwa. Now, kumwalira kwa Queen ndi kuperekedwa kwa crown imene ikuperekedwa lero ku LCD, mwambo wake umene uli live pamene ndikulankhulapa, ukutanthauza kuti tsopano tamaliza maufumu aku dziko lapansi kukhala m'manja mwa anthu. Ndiye kuti munthu wamba wa dziko lapansi alibenso ufumu, watha, kulibenso mphamvu zakuti ine ndi ta, kulibenso mphamvu zina zilizonse za ufumu wa dziko zimene zingakhale ndi say mu malamulo a democracy, ndi kulamula mphamvu za ufumuzo mu malamulo a democracy, kapena kukachita suit pa ndandanda wa ma Human Rights Charter. Zimachoka ku maufumu a dziko, kulibe, zatha lero. Ufumu wa wanthu ku dziko tsopano ukuperekedwa lero, ndekuti dziko lonse lapansi tsopano lili clear, mukukhala democracy yokha basi, ufumu ukutha. Anatifotokozera chimenechi kuti mukadzaona chipewa chimenechi chikuperekedwa, kapena queen uyu akadzamwalira mu 2022, chifukwa zakumwalirako, amene takhala tili mchipembedzo cha satana kwa nthawi, timadziwa ndithu kuti chaka chawo chomwalira nchimenechi, ndipo nchalerochi, ndipo akuyenera kutero. Ndipo izi zilipozi ndi zoti zinanenedwa kale m'mabuku a ulosi wa chipembedzo cha satanacho. Sono ku ulosiku akulosera za dongosolo la nthawi ya pansi pano, kuti mpando umenewu umene wamwalira ameneyu, ngakhale lerolo kapena dzana dzulo, munthu ameneyu wayikapo mwana wace. Mmene wabwera uyuyu Martin Edward, mmene kwabwera Edward Martin kudzayimira mpando wachifumu, 33 degrees satanist, ndikutenga mpando. Awawa ali ngati ankolo muchatichitira mukuti pamaliro pano alankhule ndani? Akubanja imirirani. Ndiye uyuyu wabwerayi ndi wakubanja la queen, kukapereka uqueen, kukapereka ufumu m'manja mwa eni yake. Ndikuti tsopano ku dziko kwayera, kulibenso ufumu. Maufumu enawo adzichita koma paokha, osati zinthu zogwirika, zodziwika, zokhala ndi mphamvu. Ufumu umene udatsala, umene ngakhale UN imakanika kulowapo ndi kukauswa ufumu, unali ufumu umenewu, chifukwa crown iyi inalipoyi amavala mkuluyi inali dedicated kwa chaini yace asatana. Ndiye lero mmene wamwalira ku ufumu umenewu, ku banja limene lila uqueen, crown iyi original yopatsidwa ndi achaini ache achipembedzo cha satana kuti adzivala ayayawayi, mmene lerolo ikuperekedwa, ndikuti crown imene amveka Charles mwana wa uyu ndi ya fake, yopanda mphamvu, yopanda kanthu, yongonamizira. Tsopano pamenepa ndiye kuti Charles ndi chimozimozi mmene mungasankhire atwaibu kukhala sub-T/A kuntumanji. Ndi mmene zilili apa, ngati maufumu aife achisawawa kwathu kuzombako zafanana, mmene tingapangire kuti atwaibu ndi mfumu kwawo, pakwawo pa mitochi, pakwawo pa mtenga. Atwaibu nawonso ndi mfumu kumtenga, mafumu wamba apa kwathu kumudzi. Ndi mmene zilili apa, kuti tsopano maufumu osadziwika, opanda mphamvu, opanda se. Ndi crown azivala Charles ndi opanda kanthu. Komanso tiona chimene chikuchitika pamenepa kumusiku ndi chinthu chodetsa nkhawa. Ndi tione pano kunena kuti tsopano chipewa chaperekedwa, ndipo mbuzi yotsogola ija yabwerera ndi kansungwana kaja, ikukalowanso kuchipinda kuja. Ndiye kuti mwambo wachitika apa, anthu akuyimirira, kuomba m'manja kuti tsopano ufumu wa queen waperekedwa, chifukwa lamulo likadatheka chipewachi kukhalakobe ngati queen akadakhala kuti adabereka mwana wamkazi, ndipo olowa leroyi akadakhala wamkazi, chipewachi chikadakhala konko. Koma popeza wani okhala pa mpando wa uqueen lero si mkazi, amene akukhalapo iyi ndi mamuna, ndiye mamuna sakuvomerezeka kutenga title iyi, malingana ndi kufotokozera kwanga kwa dzana kumene ndidafotokozera mndandanda wa maqueen obisika ndi mndandanda wa maqueen aku dziko lapansi. Tiyena kudziwa zimenezi. Nawo ndiye kuti tsopano amene ali maqueen ku dziko lapansi, ngati mmene adalili maqueen kwathu kuno, adakhalaponso queen wina adakhala pa mpando, maqueen osiyanasiyana amene akhala alipo, amene amadzodza maqueenwo kunja kuno anali iyeyi. Nawo ndiye kuti azimayi onse amene atenga mipando ya uqueen woonekera m'maufumu namasiye alibe mtsogoleri, chifukwa mpando walandidwa. Mmene mpando umene walandidwa, chipewa chimene chichalandidwa kukabwezedwa kwawo, ndiye kuti tsopano uqueenwu ukhala pansi uchita bwa? Ukuyenera kulowa nompulani imene inakhazikika kale ya gender, yakuti mzimayi ndi mzibambo akhale wota ofanana ku democracy, pamene lamulo la uqueen limasiyanisa mkazi ndi mamuna, amakhala osiyana chifukwa ndi zachifumu, samayendera democracy. Mamuna amampasa ulemu wake, ndipo samanena mu ufumu wa queen kuti mamuna ndi mkazi ndi 50-50. Now pulani yakuti awo akadzachoka kuti azimayi adzalamulire nawo, padzafunika kuti muyambiretu. Ndiye nchifukwa chake mmene timaponda chama 1976 78, mapulani obweresa mapulogalamu a gender ku dziko lapansi anali atabwera. Now chimene chikuchitika pano pa LCD lero ndikuchita hand over ufumu wa ulamulo wa chifumu wa ukwini m'manja mwa eni yake. Ndiye chipewa chija chaperekedwa. Mmene apereka chipewa chimenechi, pa skrini chimene chikuoneka tsopano, zimene zikunenedwa ndi zimene zikutanthauziridwa mchingerezi, chifukwa Chitaliyana ndi chimene chikutenga malo kwambiri pamenepa, chifukwa ambiri ammenemu ndi amene amamva chinenerocho, amene abwera nawo ku LCD kuzapanga msonkhano umene ukuchitika live as I'm talking now. Ndondomeko zakufotokozera pamenepa, mmene amaliza kupanga zimenezi, wayimirirayi chimene akufotokoza tsopano, akufotokozera poyamba history. Ndiye pabwera buku pamenepa. Uyuyu watsegula buku. Buku limeneli ndilolembedwa ndi Michael Nostradam. Michael Nostradam ndi mkulu amene ine ndikumdziwa, chifukwa bukuli taliwerenga komanso kulitsata pa zaka 17 imene takhala tili ku chipembedzo. Ndiye bukuli ndikuliona lanyamulidwa ndi mkulu ameneyi. Mkuluyi wanyamula buku la Michael Nostradam, ndipo chikwangwani cha Michael Nostradam mu LCD mu chikuoneka ndipo chikulandira ulemu kwambiri pakanthawi kanoka. Chifukwa chani? Michael Nostradam ameneyi anali sing'anga, physician wa m'masiku a zaka za 1503, malingana ndi kufotokozera kwa history amene imene ikuyenda mmutu mwanga, yoti ndingangowonjezera chimene chikuoneka pa buku limeneli. Buku limeneli amene adalemba, ndi zoona ine ndikulidziwa, ndikuliona mu LCD leroli, analembadi ndi Michael Nostradam. Ndipo Michael Nostradam yi anabadwa pa 14, anabadwa pa 14 mwezi wa Disemba. Komanso mkulu ameneyi akuoneka kuti anabadwa kuchokera pa 14, nditero kulankhula kwake, kuchoka pa 14 kulekeza pa 21. Masiku ameniwa ndi amene Michael Nostradam anabadwa, koma unali mwezi wa Disemba mchaka cha 1503. Mu LCD buku ili lanyamulidwa, ndiye buku limeneli litipatsa ulosi wa zimene zikuchitika lero ku LCD. Tsopano ndikuyamba kukumbukira kuti mmene tinkawerenga buku limeneli la Nostradam, akamaliwerenga anyamata asukulu kumatiuza ife mabulutu mkalasi, ndimakumbukira kuti amanena kuti maulosi ochuluka pafupifupi 600 chakuti amene mkulu amene adalosera onse anakwaniritsidwa, ndipo amamutama kuti anali predictor wamphamvu kwambiri ameneyi Nostradam. Ndiye mkuluyu Nostradam akuoneka kuti adadziwika kwambiri ndi ulosi. Ulosi uli pawiri: tili ndi ulosi wa m'Baibo, ndiye tili ndi maprofesa aku dziko lapansi amene amapanga prophesy, mwina kuprofesa nyengo, kuprofesera zachuma, kuprofesera zinthu zimene zizachitike ku dziko. Now uyuyu anali mneneri onenera ma events amene adzachitike ku dziko lapansi mpaka pamene tikupita kutsogolo. Now akafukufuku akamamutsata Nostradam, adapeza kuti ali ndi accurate prediction, accurate prophecy. Ndipo izi inenso ndivomere, chifukwa ndikukumbukira kuti tsiku lina titakafika mdziko la Cyprus, mmene kudali kamsonkhano kofotokozera za ma prediction amene mpando wa queen udzachitire, ndikukumbukira kuti powerenga buku limeneli amatifotokozera kuti queen adzamwalira mu chaka cha 2022, malingana ndi kulemba kwa buku limeneli la Nostradam. Now uyuyudi ndi zoona ndi predictor olondola ku nkhani za dziko. Ndipo kuti anthu mumavutika kumva. Apa tikunena kwa anzathu amene mumamvera za LCD ndi amene simumvera, mumavutikanso kumva nkumapanganso zinthu zofunanso kufunsa mafunso kapena kutsutsa. Ndichikhale clear pano, ndi mlosi osati wa Bible. Nostradamus ndi olosera zinthu za dziko lapansi, koma akamatsatidwa zimene Nostradamus analosera zimakhala accurate ndendende. Mu buku la Nostradamus mmenemu muli nthambi 56% ndi ya part 2 ya Grand Grimoire, buku limene tidakawerenga, kukhala nalo ndi kumalicheza nalo ndi kumamva lolembedwa ndi mwini wake Lucifer. Gawo lina la Grand Grimoire, tinganene kuti mphamvu ina ya Grand Grimoire, ndi imene idakapanga kukadzodza mkulu uyu Nostradamus. Ndiye Nostradamus anali ngati mneneri odzuka kukachita prophesy ndi kukakwanirisa kapena kuti kukalilankhulira buku la Grand Grimoire. Ndiye Nostradamus analemba buku lakelo, koma likumachokera ku mphamvu ya part 2 ya Grand Grimoire imene ine ndinali nsadafikeko malingani mu nyengo imene ndikunka ndichitira umboni. Ndipo tiro waposachedwa part 2 ya Grand Grimoire. Tamverani, ndiye chigawo china cha Grand Grimoireyo ndi chimene chikuoneka pamenepa lero lomwe LCD mkulu wa imirirayi atamaliza kupereka chipewa. Ndanena kuti tsopano ufumu wachikwini uja watha lero, maliro tikamawa, koma ukwini watha lero, ukingdom uja watha lero. Kutere kukuyambira lero kupita kutsogolo, ngati dziko likhalepobe, ukwini mpando umene wachifumu wa ku United Kingdom basi tsopano ndi mpando wamba m'manja mwa Satana. Sakumvatu anthu, ni mpando wopanda ntchito. Ngakhale tsopano olowawa achina Charlesiwa alibe ntchito iliyonse. Sikuti ndi anthu oti ndi woopsa ngati mmene analili mayi awowa. Nawo choyamba mmene tikuliona buku limeneli, ndiye mkulu iso pano wayamba kulifotokozera. Ine ndinangolowapo kuti ndikupaseni history yakuvomereza kuti buku limeneli tawerengapo, ni mabuku ena mwa mabuku amene tidataya mmene timatembenuka mtima. Timaonamo patali patali kumasunzumira, titenga anthu odziwa kuwerenga, tiwerengera, tipangire interpret. Nafenso timamvako pang'ono kachingerezi, timawerengakonso pang'ono pang'ono kachingerezi katayira kapo ndi apo, timatha kumasunzumira. Ndiye mmenemu mukuoneka mbiri kaye ameneyi mkuluyi, pamene mkuluyi akulankhula apa, zimene alankhulezo ziwerengedwa, ziyikidwa ndi zifotokozera. Koma ndikundikira kuti mkulu ameneyi ayambe walankhula kaye Chitaliyana chakechi chisanabwere Chingerezi, ine ndibafotokozera mbiri ya buku limene tikuliona apa pali. Tamverani okondedwa, akunena kuti mkulu ameneyu anali atabadwa mu chaka chimenechi, anadzakwatira mu 1531, anabadwa mu 1503. Nostradamus mulosiyutu ndili naye ntchito, chifukwa ikuoneka ngati kuti msonkhanowu awerenga zimene ameneyi analosera. Ndipo zimene Nostradamus analosera za mpando wa ukwini, analosera kuti kutha kwake kwa mpando udzatha 2022, ndipo pakadzakhala mwana wake adzakhalapo pamenepa ali kale ndi zaka pafupi 72 73, atakula kale, ndipo Charles wokhalayo sadzakhalitsa. Malinga ndi zolemba za buku limeneli, udzalandidwa ufumuwu kapena boma, parliament, ufumu, ndondomeko za ufumu mmene amayendesera ufumu ku United Kingdom zinchotsa ndi kuyikapo wina, chifukwa kaufumuka malingana ndi imfa ya Diana inachitika nthawi ija, pali kukolanakolana kumene kudadzachitika, mathedwe a zinthu zapati zapamene paja, kunakhala ngati kuti ufumu wa Satana pamodzi ndi Chikatolika chimene chikufuna kuti ufumu umenewu upite m'manja mwa Chiroma, ngati mmene wachitira ufumu kunchosa purezidenti uja wachoka kumene ku America ndi kuyika Biden Mkatolika. Ndikuti kunafunika kuti m'mayiko monse tsopano mukhale olamulira achikatolika. Ndiye kuti lero mwambo uwu ndi chisangalalo chachikulu kwambiri ku chipembedzo cha Chikatolika, chifukwa tsopano. Ufumu uja watha m'manja mwa azipembedzo zina. Tsopano akuyenera iwowa Akatolikawa kuutenga ufumu, kuupereka m'manja mwa Mkatolika. Ndiye ngati angatengenso crown ndi kumpasa Prince Charles, ndiye kuti zikhala kuti akuubwezera ufumu kuja kumene kulibe Chikatolika. Ndiye chimene chikuchitika pano nchakuti tsopano akuyang'ana ku Wales. Kuchokera ku Wales tili ndi kankhani kachitike kumeneko. Kuli prince amene anthu awa ati achite malingana ndi zimene tizione. Now tiye tiyambe kuona kuti mzibambo uyu wotchedwa Nostradamus, amene buku lake likuwerengedwa, anakwatira mu 1531, koma nthawi imeneyo anabereka ana awiri. Mkulu ameneyu, mbiri yake, atabereka ana awiri pamodzi ndi mkazi wake, anthu onsewa anamwalira mu 1534. Ndiye kuti atakwatira mu 1531, anangokhala zaka 2 atabereka kale ana pafupifupi awiri. Mkazi pamodzi ndi mwana anamwalira onsewa ndi muliri umene unampanga tsopano kuti iyeyi alimbikire nkhani ya udotolo, kuti ayambe kupeza njira zimene zingayambe kuthana ndi miliri. Koma choyamba nkuti munthu ameneyi anali ndani? Anali mulosi. Now mbiri yake ya mkulu wa buku limene tikuliona mu LCD, akuti anadzakwatiraponso Ane, yemwe anabereka naye ana pafupifupi 6. Ndipo atapanga choncho, mu 1555 ndi pamene tsopano anabwera kudzalemba buku la ulosi limene linalosera zinthu zimene zikuchitika lero ku LCD kuti zizachitika. Kotero kuti kutenga buku lake la mkulu ameneyi Nostradamus kuliwerenga lero ku LCD ndi zoona ndithu, ndi ulemu wapaderadera osonyeza kuti zoona munthu ameneyi anali mulosi olosera zinthu za dziko lapansi, ndipo adakakhalabe mulosi wamphamvu kwambiri amene amadziwa kupanga predict zinthu za dziko lapansi. Kodi mukudziwa kuti ndi ameneyu amene adapanga predict za kugwa kwa Twin Tower 9/11, September 9/11 ija inachitika, kugwa kwa Trade Fair, ndege anakagumula china Osama bin Laden? Mu buku limeneli tinali titawerenga, komanso anali atalemba kale, anapanga predict zimenezo. Nkhondo ya ku Iraq inapha Saddam Hussein, anapanga predict. Mukazalipeza buku lolembedwa ndi Nostradamus, mukapeza kuti anapanga predict zinthu ngati zimenezi. Mkulu ameneyi sipomwepo ayi, anapangaponso predict za nthenda ya coronavirus, kuti chinthu choyipa chidzachokera kummawa kwa China, muliri. Ndipo muliri umenewu iye akunena kuti ndili kuona ukutuluka kummawa kwa Italy, kakummawa kwa China. Ndipo akuti ndinalondola kumene kumapita mphepo. Ndi akuti atalondola kumene kumapita mphepo, anayiona kuti mphepo ikukakocheza ku dziko lozunguliridwa ndi mapiri 7, kunena Italy, kumene adaona azibambo ndi azimayi akugwa ngati mitembo yambiri yotoledwa, sinatoledweponso mu dziko la Italy, ngati kufa kwa zombie. Analosera mkulu ameneyi za imfa imene inabwera mu 2019, 2020 kulowa 2021, mmene tinaonera matenda a corona, mmene anavutira kutenga anthu ochuluka kuposa dziko lililonse ku Italy. Analosera m'buku limeneli, zinalimo pamene tidali nalo tisadatayi kutuluka chipembezochi. Timayiwerenga nkhani imeneyi ndipo timayidziwa bwino. Choncho buku limeneli ndi limene latengedwa kuti liyambe kutani? Kuwerengedwa. So tamverani, akunena kuti mkulu ameneyi anali prophet kapena kuti olosera zinthu za m'mayiko, ndipo pang'onong'ono munthu ameneyi sadaphonye kanthu. Chifukwa ulosi umene ukumpanga kuti tsopano buku limene lili lerolo alinyamule ndi alibweretse, lidzapezeke lero pa LCD ilo likuwerengedwalo, ndi chifukwa chakuti mu bukulo munali kulosera zakufa kwa Queen Elizabeth, ndipo adanena kuti adzamwalira mu chaka cha 2022. Ndipo akadzamwalira mu chaka cha 2022, chidzachitike ncha chifukwa tidzakhala kuti tikuthamangira ku 2048, kumene iyeyi analosera kuti pozafika 2048 pafupifupi, ndi munthu utu koma uyu, akuti pafupifupi kudzakhala kumalizika kwa mbewu yonse ya zinthu za Mulungu ku dziko lapansi. Zolosera za uyu, mwa njira ina mkalembedwe kake anangonena kuti dziko lidzafika pothera mu 2048, ndiye kuti akutiponyera ku zaka zakutsogolo zimene m'bado tikubereka lerowu. Woloserayi akunena kuti m'badowu mu zaka zimenezi zidzakhala zinthu zitasakazikiratu kutheratu, sikudzakhala kanthu koyenereranso ayi. Mwa njira ina iye akungonena kuti dziko lidzakhala litatha, koma sakunena kutha kwenikweni kwa dzikoli, koma kutha kwa mbewu muchatimachitiramo kuti koma dziko ndilawonongeka. Tikunena kumuona munthu wavala panti akuyenda munsewu, nanga kumakhala kuti dziko lawonongeka? Ngati tikunena kuwonongeka kwa anthu, ndi chimene uyunso akunenera kuti dziko lidzakhala litatha. Sakunena kuti sikudzakhala mapiri, dziko lidzazima kapena kudzatani ayi, koma umunthu wa lerowu omakumbukira kuvala thalauza. Nostradamus akulosera kuti mu 2048 dziko lidzakhala litatha. Akuti munthu adzakhala ndi mwayi wongotuluka ku khomo chibadwire ndi kumapita ku msewu. Ndi zimene munthu ameneyi akulosera. Koma chalipanga bukuli kuti lero lipezeke pa LCD liwerengedwe ndi chifukwa chakuti munali ulosi wakulosera kwakutha kwa mpando wa ukwini ndi kumwalira kwa kwiniyo mu 2022. Ndi chimene chikuchitika lero, kotero kuti chifukwa chakuti zakwaniritsidwa zolemba ulosi wa Nostradamus, akuluwa adalosera kuyambira mu 1555, si lerotu, koma lero chimene adalosera mu 1555, anaponya za mpando wa Queen Elizabeth, kumutchula ndi dzina lemwe. Elizabeth anamtchula ndi dzina lomwe m'bukuli. Mkulu ameneyu anatchula ngakhale mayina amene anaka a queen atazapasidwe. Munthu ameneyi anatchulaponso kadzina ka queen, Prince Henry wa ku Wales, kuti ndi amene akuoneka ngati adzatenge mpando uti umenewu. Kotero kuti awawa mukuwaona awaveka lerowa, malingana ndi ulosi wa mkulu ameneyu, achotsedwa pa mpando umenewu, ayikidwa ndi nda Prince Henry. Kakukolanakolana ka Prince Henry kameneka, mukafuna history ya nkhani imeneyi, ndiye kuti tibwerera tikayambe kufotokozera za imfa ya Diana. Kodi zinayenda bwanji? Anasuzulana bwanji? Zinayenda bwanji? Kachitidwe kameneka ndi pamene pakuuka chinthu china chake chosakhala bwino, chosafotokozeka bwino, koma chomveka, chimene lero tikuchipezanso kuti chikuthandizira kuti uyu ayi auke. Kotero kuti kingdom iyi ikupita ku Wales. Ku Walesiku ndi kumene kutuluke Prince Henry amene ati atenge mpandowu. Sizinachitike zinthuzi lerolo, pali Prince Charles, koma zolosera za buku imeneli, mchaka buku limeneli lerolo latengedwa ndi kuyikidwa. Inenso popeza bukuli ndikulidziwa, tidaliphunzirapo, ankatifotokozera, komanso limapezeka mu second part ya Grand Grimoire, ndi chifukwa chake ndikufotokozera bwino za nkhani za mkulu ameneyi. Ndipo mmene ndikuliona lero buku limeneli mu LCD, pamene kuli mwambo opanga hand over chipewa cha ukwini, kuchipitisa m'manja mwa Satana ndiyerekezi, kubwezera kwawo ufumu, sindikudabwa kuti buku ili likuyimirira, sindikudabwa kuti Baibulo limene lero likuwerengedwa. Nditero kulankhula kwake. Buku limene likuwerengedwa lero, Baibulo la Satana limene likuwerengedwa lero, zolosera za dziko lapansi, buku lake limene akuligwiritsa ntchito lero lomu LCD ndikuionapo poyo, ndiye kuti buku lake likutchedwa kuti Nostradam, limene linalembedwa mu 1555 ndi mkulu ameneyi otchedwa Michael Nostradam, amene anabadwa pa tsiku la 14 kulekeza pa 21, masiku apakatipa, mwezi wa Disemba mchaka cha 1506. Ameneyu ndi amene akuoneka kuti adalemba buku limeneli. Koma kumwalira, mkulu ameneyi akuoneka kuti anamwalira pa 2, pa 1 kapena pa 2 Julayi mu 1566. Anali sing'anga, physician. Nkhani yake ndiyo sausa kuyifotokozera lero mu LCD likuoneka. Ndiye tione kuti kodi tsopano mwambo ukupitirira motani. Zikuoneka kuti kutenga konse kwa chipewa kwachitika, kwaperekedwa, ndipo chipewa chapita, mpando wapita kwawo, zathana pamenepo. Ndekuti pano tsopano chimene chilipo ndichonena kuti kuchipinda kuja atulusa tsopano mbuzi yayikulu ndi chithunzi cha Baphomet. Ndikuganiza kuti zimenezi ndi zimene ziti ziperekedwe kuti zikatsogolere bokosi la Queen Elizabeth lero, kuyimira kuti mulungu wa ayayawa anali Baphomet. Zija ndimanena dzana za ufumuwu kuti ayayawa ayenda m'maufumu ndi miyambo yachikuda, miyambo sole yachising'anga, miyambo yachikunja, yachisataniki. Ayayawa ndezowayimira zimene ziti zitsogolere mwambowu lero kapena mawa ndi mbuzi ndi chithunzi cha Baphomet. Mbuziyo ikuyimira Baphometiyo. Ndiye yatuluka mbuzi ija, ndimene tsopano ikuta ikuoneka. Ndiye tikayang'ana ndi chidwi mu chithunzithunzi chimene chikuoneka pamenepa, akutionetsera zinthu zimene zikuchitika. Zoonadi, ayionetsanso kawiri. Crown ija ili m'manja mwa Black Pope, yapita ndithu, ndipo akubanja akupereka ulemu, kupereka ulemu kwa amene alandira. Ndipo ikuoneka kuti akufotokozera tsopano zija nimanena zija. Akunena kuti malingana ndi ulosi umene unalembedwa m'buku lolemba ameneyi Michael Nostradam zakulosera, akunena kuti tikonzekere conflict, tikonzekere chinthu chosakhala bwino. Agwiritsa ntchito Chizungu chakuti "abduction of Prince Charles". Akuti inalembedwa nkhani imene ya "abduction of Prince Charles". Ndiye akungonenabe kuti, koma akunena kuti oyenera kulowa pa mpando umenewu sayenera kukhala munthu wa zaka 73 amene ndi Prince Charles, koma akuti munthuyi, malingana ndi zimene zidalembedwa m'buku limeneli, odzavala crown imeneyi italandidwa, koma crown yotsalayo imene tidzaonesedwe ku dziko, amene ati adzavale crown imeneyi akuyenera kudzakhala Mkatolika, malingana ndi zimene zidalembedwa mmenemo. Ndi akuti Mkatolikayo ndi ndani? Ndi King Henry, amene ndi Prince Henry. Ndi akuti ameneyi pa nthawi imeneyi adzakhala ali ndi zaka 30, zimene ndi ndendende lerolo Prince Henryyo zaka zake zili chama 28, 29, 28, 29 kutsika m'musi. Ndekuti tikachosera ndi zaka 4 zimene zikunenedwa kuti mwina akuluwa sangathe zaka 4, akhala atachosa kubweretsapo nda Prince Charles, malingana ndi zonena za buku limeneli, ndekuti zikuoneka kuti kaufumuka sikakhalitsadi. Koma wobwerayo, prediction ya zonenera za khang'a ameneyi otchedwa Nostradam zikunena kuti amene adzakhalepoyo adzayenera kukhala wa zaka pafupi 30. Ndiye zimenezo ndi zimene akulankhula munthu lero pa LCD za mwambo wa maliro umene uchitike mawa. Koma lero ku LCD kuli kusinthana, kusinthanisa ma crown, kuapereka kwa chaini ache. Ndibwereze, mpingo wa Mulungu, ndakhala ndikunena zimenezi, kunena kuti mipando ya akuluakulu otitsogolera a dziko komanso azipembedzo nthawi zambiri imatha kuapititsa ku chinthu chosakhala bwino, imatha kuapititsa ku chinthu chosakhala bwino. Tate tioneni kunena kuti ndani amadziwa kuti queen zotsatira zache ndi zimene tikuziona lerozi? Nanga ndani amene anali ndi chithunzithunzi chilichonse kwa mayi ameneyi? Lerolo maliro ake asonkhanisa anthu amene sadayambe asonkhanapo mdziko la Britain, ochokera ku mayiko osiyanasiyana, sadayambe asonkhanapo, chifukwa ti mayiko tonse ta mufumu wawo nditodzadza m'ma airport ndi ndege. Kuli wanthu ochuluka amene akukhamukira kumwambo umenewu okaonerera mzimayi ameneyi akuyikidwa. Ngakhalenso akuluakulu akuoneka mu LCD wa nawonso akuchita mcham'mangum'mangu, akuthamangira kumwambo uti omwewo kuti akayika yayawa m'manda. Koma asadayike, lerolo kuli mwambo ku LCD umene ukuoneka. Ndiye chachiwiri chimene taona, choyamba taona kuperekedwa kwa chipewa cha yaya chija chili pamwamba pa bokosi ndinakuonesani chija, chaperekedwa ku mpando wa Ignatius de Loyola amene ndi Black Pope. Ndiye kuti mwa njira ina chaperekedwa ku Akatolika. Ndiye mmene apereka chimenechi, tsopano chinthu china chikundidabwitsa pano ndichonena kuti mpando uja panali chithunzithunzi cha Baphomet, komanso panali chithunzithunzi cha mbuzi pamene pamayimira mwini wake Lucifer, pakukhalapo munthu amene akuoneka ngati kuti tsopano nayenso akuchita mwambo. Ndiye tione kuti akutani. Iyeyi watembenuka, watembenukira ku mpando wa papa wakuda uja. Ndiye ndikuonanso kuti pakutengedwa tsopano ndodo sha. Nkhani ikuoneka apa, akunena avundukula peji lina la buku lija la ndimalifotokozera lija la lolemba mkulu ameneyi Nostradamu. Avundukula peji ina imene akunena kuti papa uyu alipo lero iyi kandi Papa Francis, buku limeneli likufotokoza kuti adzakhala papa sha. My God, my God! Tamverani makosana, akuti uyuyu ndi papa omaliza. Ichi chokondedwa ndiye kuti chikutipasa chithunzithunzi chakuti tsopano takocheza ambuye aja, tsopano ndiye kuti asaladi pang'ono kubwera. Taonani okondedwa, mu buku limeneli akutsegula chapter 14 cha buku limeneli, chapter 14 cha buku limeneli, khangati atipasa ndime 4 ya chapter 14 cha buku limeneli, pamene palembedwa kuti the handover. Chingerezi tu zunivuta pano. Alemba kuti the handover. Handover ndingonena mchichewa, mwina ndiwerenge ine mchizungu, ndisachitchule chizungucho koma ndinene Chichewa chifukwa chindiluma pakamwa. Ikhangati nkumva kwanga akunena kuti ndi handover ya upapa, kuupereka m'manja mwa Baphomet kapena kuupereka m'manja mwa Satana, chifukwa ndikuti apapa lerolo pakuchitika zinthu ziwiri, pakuchitika zinthu ziwiri. Chinthu choyamba ndiye kuti tsopano ndatolera ndikumvano. Chinthu choyamba akuchita handover chipewa cha chi crown, ufumu wa u queen watha, komanso. Akuchita handover upapa, akunena kuti papa uyuyu tili naye leroyi ndi omaliza, ndipo akuyenera kuchita resign kanchaka chamawa. Koma ngati sachita resign, kayakhala alipo, koma akunena kuti papa ameneyi ndi omaliza, sikukufunika kukhalanso papa wina. Nkhani imeneyi ndiyosausa kwambiri. Ndikhulupirira kuti anzanga amene mumatsata Bible mutha kuona tsopano kuti tafikadi kumapeto a nthawi yokocheza ya pansi pano. Mwana wa Mulungu akuyenera kukhala ready, chifukwa tsopano ngati achaini achapa akuthetsana mipando, akufika potsekerana, zomwenso Baibo likuoneka kuti likutipatsa, chifukwa Baibo limatipatsa kuti chirombo chimene chinali ndi kulibe, icho chomwe ndiye chachisanu ndi chitatu, koma chili mwa zisanu ndi ziwiri. Tsopano ndiye kuti akutipatsa kuti upapa uja ukuoneka kuti sudzakhalaponso upapa wina. Upapa womaliza ndiye kuti ndi uwu wamphamvu, ndi omwewo. Ndiye kuti ngati, aha, taonani tsopano, ndiye kuti mtanda uja, cross ija ya kalosi naifotokozera dzana ya lolini, mtanda wa lolini wokhala mu ndodo umene ukuonekera pa bokosi la kwini. Komanso apapa mtanda wa lolini wanyamulidwa, waperekedwanso ndi kansungwana kaja katuluka kachiwiri. Katatuluka tsopano ndi mbuzi yayikulu kusiyana ndi yoyamba ija, ndiye kanyamula mtanda umenewu wa loliniwu, akuupereka pa mpando pamene pakhala Baphomet paja, komatu pali munthu, ndi akumpatsa ameneyu. Tsopano akutenga ndodo ndi chipewa, komanso mdzanja muli, oh my God, apapa tsopano pabwera kabokosi, akukaonetsa kugulu zimene zikuoneka ku LCD, akukaonetsa kugulu. Ndiye pakuoneka makiyi, zifungulo zija amati papa ndi Petulo anampasa makiyi. Ha, makiyi aja akuapereka. Taonani, wapereka makiyi aja m'manja mwa Baphomet. Ndiye ndikamanena za Baphomet iyi, ndiye kuti wapereka m'manja mwa Satana, kunena kuti basi, ineyo makiyiwa ndikuapereka kumene ndatenga. Ndi akuchita handover of key, makiyi azifungulo ajawa, makiyi aja amachita claim Akatolika kuti ndiye anali ndi fungulo wa papa, amakhala ndi makiyi otsegulira anthu ku ufumu wa Mulungu kapena kuatsekera, pamene pagona mphamvu za upapa. Mphamvu za upapa zagona m'makiyi, zili ndi chisimbo cha makiyi. Ndiye makiyi aja akuapereka apa, kutanthauza kutsimikizira zimene zikufotokozedwa mu LCD, kutsimikizira kuti tsopano papa uyu akuti ndi womaliza. Ndiye muli ka statement musimu, akunena kuti mukasankha, aha, tiyambe taonerera kaye mwambo wakupereka kwa makiyu ndisadayione statement ili mmusiyi. Makiyi aja tsopano alandiridwa, ndipo uyu amene amayimira Black Pope, amayimira papayu, mwa njira ina tinene kuti tsopano ndiye kuti papa akupita kukagwada pa Baphomet, pa Satana ndiyerekezi. Wagwada, wavulanso chipewa, wavulanso kolona, zonse wazipereka. Ndiye wayimirira, akupita kukatenga kolona wina ndi chipewa china ndi kuvalanso. Kazi zimenezo ndiye zikutanthauzanji? Akutenga chipewa china ndi kolona wina ndi kumuvalanso. Ndiganiza kuti chithunzithunzi chikuoneka apa ndiye kuti ndi chofanana ndi cha ufumu wa kwini chija, chifukwa kumalo kuja kukuoneka kuti ukwini uja, umpando wa kwini palowa mfumu, King Prince Charles, amene akunena kuti uprince wachewo ndi wa fake, ongodikirira, wachiphamaso, za original zapita kwa Satana. Apanso upapa uja wa original akuupanga handover lero, makosana, mpingo wa Mulungu. Upapa uja ukuchitidwa hand over lero m'manja mwa Satana, ndipo tsopano akuti ameneyi ndi papa womaliza. Ndiye statement ija yatuluka mChingerezi kuchoka mu chinenero china. Ndiye statement imeneyi ikunena kuti pali kuthekera kwakuchoka papa uyu ndikubweretsa council ya Achikatolika, itha kukhalanso pansi ndi kusankha papa wina, koma nayenso ameneyi akhala kuti si papa, chifukwa papa womaliza wa original kothera ndi kumeneku. Ndipo tsopano ulamuliro wa mpando wa Holy Catholic, Holy Roma ukutha lero, Holy Church Chachikatolika ukutha lero, ukuperekedwa m'manja. Ndiyakuti statement iyi ikufuna kutipasa chithunzi chakuti munthu uyu amene ati azasankhidwe, ngati uyu angapange resign mu 2023, ngati amene angamwalire mu 2023 ndi kukhala ndi chikhumbokhumbo chofuna kusankha papa wina amene ati ayendetse mpando wa upapa ooneka kunja kuno pa zaka 7 kufika mu 2030, sakhala papa. Sakumvatu anthu ameneyoyo, sakhala papa ayi, chifukwa papa omaliza ndi uyuyu amene tikumuona lero. Ndi akunena kuti za upapa wa original watha lero malingana zimene zikuoneka mu LCD. Komanso akunena kuti uqueen, kaya ndi ufumukazi, kaya ndi uprince wa original wathanso liti? Lero. Ndipo tsopano kukhala zipwirikiti, so zikufanana, chifukwa zipwirikiti zimene ziti zikhalepo kwa Prince Charles kuti achosedwa, kubwera Prince Henry, kaziziyenda bwanji pakatipa za chibalaliko zopanda ndondomeko za ufumuwu. Tsopano zomwezo zizichitikanso pakabwera papa wina mu 2023 muno, awawa akachoka kapena akamwalira kapena akapanga akachita handover asole akapena akapanga resign mpando mu 2023. Zonsezi zikunenedwazi zikupezeka m'buku limeneli limene lolembedwa ndi mkulu ameneyi Michael Nostradam. Akuti zonsezi zinalembedwa kuti zidzayenera kuchitika. Ndiye kuti mwambo waukulu umene ukuchitika kumeneku ndi waukulu kwambiri. Okondedwa, zikuoneka tsopano zimenezi, mbendera, makaka aufumu wachipapa, zonse zija zikuoneka. Kolona waperekedwa, ndodo ija, mtanda wa lolini waperekedwa. Komanso sikukuperekedwa zokhazo apa, kukuperekedwa kabuku, malemba onse alembedwa pamenepa. Chikuoneka ngati Chilatini mmene chikuonekera, ndiye sindingakwanitse kuchiwerenga pakakhava pakepo, koma kabukuka kakuchokera m'manjanso mwa papa, akukaperekanso kupereka kumpando umenewu. Koma kwambiri ndikamanena za papaya papa, mumve kunena kuti kumeneku kusonkhanoku sikukuonekera Papa Francis. Amene waonekera poyamba paja ndi mpando wa Black Pope, akupanga ndi iyeyo. Koma kumapeto tsopano ndi kumene taona kuti kukutuluka papa uja kuyenda straight kupita pali mpando wa Baphomet paja, pamene wakagwada, wavula kolona, kupereka mtanda wa lolini, komanso kuvula chipewa, ndiye wavulanso chilamba chimene amamanga umu, koma chomalizira waperekanso makiyi. Koma zinthu zofananafanana ndi zimene waperekazi akumapitanso pambali kukatenga zina ndi kumabwerera nazo, kubwezeresa kolona akamtenga wina, akubwezeresa mtanda wa lolini wina, akubwezeresanso zina kuzibweresa pano, chifukwa ndi statement musimu ikunena kuti ngati Akatolika angadzakakamire kusankha papa wina mwakufuna kwawo, koma papa womaliza ali uyu, ndiye kuti azampasa zinthu za fakezi zimene zilibe ntchito iliyonse. Ndipo akuti kumeneku kudzakhala kutha kwa mpingo wa Chikatolika pa dziko lapansi ngati udzakakamira kuyika papa ameneyi. Sopano akati kutha uku, akuthetsana okhaokha, akunena za kwawoko. Komanso musayiwale kuti ndikunenazi ndikuona ku LCD. Zimveke zimenezo. Ma website a anthu opembedza satana ndi kumene ndikuyang'ana pamenepo. Sono zonenawa sizonena ana a Mulungu. Ife tikungotenga information kukugawirani ana a Mulungu kuti mwina tikhale tikudziwa, chifukwa mwina zina zofotokozedwa mmenemu zingafanane ndi ulosi. Mwachitsanzo, ngati kuti uyu ndi papa womaliza, khala ngati ku ulosi zimafotokozedwa zimenezi, komanso kuti jeni papa adzachita handover kwa satana mpando wakewu. Zimenezi zikunenedwa, ndipo kuti pa mpandopa padzabwera satana, adzaziona, adzazipanga impersonate mwini wake. Ndiye zikuoneka kuti pamene akuyandikira masiku aku New World Order, zakazi zikupita kumapeto. Tsopano mwambo otoleratolera maufumu amene anali m'manja mwa anthu kuti mwini wake akabwera adzakhale ndi umene ukuchitikawo. Akulanda ma title kwapereka kwa mwini wake satana mdierekezi. Izi zikutipasa kutha kwa nthawi ya pansi pano. Ndipo makosana, posachedwa, malingana ndi mmene ndikuonera, chichitika chinthu chimene inuyo anthu, ifeyo anthu, sitidzachimvetsa ngakhale mpang'ono pomwe, sitidzachimvetsa ngakhale mpang'ono pomwe. Makosana, zikuoneka kuti izizi ndi kutha kwa nthawi ya zinthu za pa dziko lapansi. Tsopano kwasala pang'ono. Mwina nditengerepo mwayi pamene tikuonera ku LCD. Anzangaso, pamene mukumvera ku LCD, musangomva zinthuzi, koma pansi pa underground ikuoneka kuti dziko lapansi tsopano likupitadi kumapeto kwenikweni, ndipo tsopano tilowadi mu ulamuliro wa satana ndiyerekezi. Taonani zimene ayamba tsopano kusayinirana apapa. Tsopano ayamba kusayinirana pangano apapa, akupanga pangano latsopano lapadera lakupereka kwa mpando wa papa kupita kwa satana. Akuyikanso pangano, akusayinirana pangano lakuchosa kwa mpando wa ukwini, mpando wa ufumukazi, kuubwezera m'manja mwa satana, kuti zonsezi, mfundo yawo 6, akuti kuti zipange strength, zilimbitse kayendetsedwe ka New World Order, kuti mphamvu zisakhalenso m'manja mwa anthu kapena mwa chipembedzo chilichonse pasi pa nthaka, koma chikhale m'manja mwa mwini wake satana, ndi kuti pa mipandopo pasazakhalenso munthu wamphamvu amene azidzalankhula m'malo. 1, ayika chipembedzo, pasapezeke ochilankhulira chipembedzo. Namba 2, pasapezeke owulankhulira ufumu ku dziko lapansi, koma zonsezi zidzilankhulidwa ndi ife. Ndiye pano akuyikapo ndithu, akunena kuti koma mu 2023 idzakhala judgment ya mpando wa system ya chipapa. Kandi akutanthauza chani zimenezo? Zandipita, ndizitolera ngati zingakhale ndikutambasulira kwina, makamaka iyi nkhani yakuti 2023 ndi judgment ya mpando wa upapa. Okay, akutanthauza kuti judgment ya mpando wa upapa ndi 2023. Akunena kuti handover ikuchitika leroyi, mwa njira ina akamachoka akulu amenewa 2023, papa alipoyi akuyenera kuti amalize zochita zace kapena kuchokapo pa mpando. Ndiye kuti judgment yake yakuti tamaliza kukhala ndi papa omaliza ikuchitika lero lomene achita chonchimo. Tikupita ku 2023 kuti tifike pachimake penipeni za zinsinsizi. Zikuoneka choncho mmene akumaliza pamenepa. Tsopano mu LCD chimene chikuoneka chachiwiri nchakuti apapa amaliza kupasana, zopasanazi zatha. Ndiye tsopano kwangosalapo kulankhula, koma akutengabe buku lomwe lija la mkulu amene uja ndina mfotokoza uja amene adalemba zinthu zikuluzikulu za dziko lapansi, Nostradamu. Ndiye tsopano akutitengera peji imeneyo. Akuti mkulu ameneyi analosera za kusaina kwa panga oh, sorry. Ndekuti tsopano apa amene wayima uku akumpasa dzina mmenemu likuoneka lophatikizika. Ine ndingoliwerenga ngati Chichewa, koma sindinganenenso kuti mchingerezi, chifukwa alemba kuti Rexoman Pure, Rexoman Pure, Rexoman Pure, Rexoman Pure. Sindidziwa ngati ali yemweyi wandithawa, chifukwa apa wavala camouflage. Rexoman Pure wavala camouflage, komanso ali ndi chipewa cha chija amavala asilikali chakunkhondo, cholezaleza, cholezaleza chija chimakhala ngati avala sanza za salu za chisilikali ngati cha tchire chaku jungle choncho. Ndiye chanyenjerera mpaka kumaso, nkhope ikuthawathawa. Koma atakhala kuti ndi yemweyu, ndikumbukira kuti wakhala pa udindo umenewu kwa zaka zochuluka, omapereka malipoti kapena kulongosola bwino zinthu zokhuza nkhondo ku chigawo cha sataniki. So iyeyi akupita kukasayinira pangano cha akusayinira pangano la nkhondo ya dziko lonse lapansi mu 2023. Ndi akunena kuti sakungosayinira nkhondoyi, koma ativundukulira buku lija. Mu buku lija muli nkhani ya ulosi umene adaloseranso iye uja kuti mu 2023 zimenezitu mkulu ameneyi Nostradamuyi anazilosera mu 1555 kuti mu 2023 kudzakhala nkhondo. Ndi akuti nkhondoyo mmene alembera apa, zolembazi zakale za mu 1555 zikunena kuti China ndi Taiwan amenyana, zimene takhala tikuziona. Ndipo akuti ngati anayambana asiyana, koma ulosiwo zitati zichitikedi zimene munthu amene wanena, ndiye kuti akunena kuti mwina kumeneku kukhoza kuzakhala kuyamba kwa nkhondo ya dziko lonse lapansi imene Baibulo lidalosera kuti kudzayena kuchitika nkhondo, kumva mbiri za nkhondo uku ndi uko. Tamverani, kuchoka pamenepa chimene chikuoneka ngati mu LCD mukuonekanso nkhondo mu 2023, ndikuti ananso a Mulungu, pamene tikukocheza chaka chino, tisayembekezere kwenikweni kuti dziko lapansi lipereka mtendere. Awawa ndi Achina ka dziko lapansi akukambiranawa, ali ndi zochita zawo, ali ndi nkhani zawo zimene amakambirana. Sono apa akuoneka kuti adakakambirana nkhani zawozi, ndiye za nkhondo zochitika takhala tikumva m'Baibulo. Awanso akunena kuti 2023 kukhoza kukhala kuli nkhondo, zolosera za Nostradamus ameneyi, no North Adamuyi, Nostradamuyi akulosera za nkhondo imeneyi mu 2023. Ndi akunena kuti kuchokera pa chinthu chimenechi sakulekhera pomwepo ayi, akufotokozanso za akulongosolanso za kutha kwa ulamuliro. Akubwerezanso statement ya kutha kwa ulamuliro. Now abwerezanso mawu aja papa pamusipa, judgment of the Pope system in 2023, judgment of the Pope system in 2023. Ayika title imeneyo. Ndi mmene yabwera title imeneyi, anthu onse oyimira Chikatolika amene abwera mu msonkhano umenewu, ma top official, akuoneka kuti akhumudwa kwambiri. Akhumudwa chifukwa akuauza zakutha kuti uyu ndi papa omaliza mpingo wa Mulungu. Nkhani imeneyi ndiyosausa kwambiri, nkhani imeneyi ndiyosausa kwambiri. Koma pomaliza ndikuona ngati tsopano msonkhano uja ukupita kothera. Akupita komaliza, ndi koma wolankhulayi akupitiriza, ndi akalankhulalankhula chikumabwera Chingerezi, ndi kuti kuchedwa kufotokozaku, ndikudikira kuti chibwereko Chingerezi chimene mwina ningamveko kutolera mwapatali patali. Aha, ndiye tsopano akunena kuti pomaliza, tikuyenera kukakamiza maiko onse kuyika m'mipando anthu a Chikatolika kuti Chikatolika chilamulire, mpando wa upapa ulamulire dziko lapansi. Ndi apereka zitsanzo za mipando ikuluikulu ya ku dziko lapansi imene muli Akatolika. Ndiye ni mipando yochuluka imene sindingakwanise kutchula, koma tikungoona kwa Biden ukuku mwachidule ku America ndi mipando ina. Akutionesanso ku France mmene zakhalira Akatolika, akutionesanso ku Germany mmene zakhalira, zikuyenda ndithu, ndipo zikuoneka choncho ndi mmene zikuonekera ku LCD. Pomaliza, mpingo wa Mulungu, mwina mwambowu ukuoneka kuti upitirira kapena utha, koma mwachidule mwambo umene tauona, mpingo, ndingopanga summary, chifukwa tsopano zikuoneka kuti zambiri zikulankhulidwazo zikulankhulidwa osati mChingerezi, ndiye sindikumva. Koma zimene ndamvapo kuyambira pachiyambi, ndayamba kufotokoza paja, ndaona kusinthanitsa kwa mbendera komanso kolona kapena kuti crown kapena kuti chipewa cha queen chapita, ndipo taliona kuyimirira kwa buku la Nostradamus limene lawerengedwa, limene muli ma prediction azokwaniritsa, ndipo tinaona chifukwa chake chimene Nostradamus watambasuliridwira buku lake, zimene analosera accurate yosaphonya, wafikira mpaka napodzatchula zaka za prince amene atadzatenge mpando wa queen kuti zizayambira pa 70 chakuti, which is true. Ndi akunena kuti iyeyinso sadzakhalitsa, padzabwera wina wa ku Wales amene ndi Prince Henry. Agwiritsa ntchito Chichewa choni Chizungu chonena kuti Prince Charles achitidwa abduct, abduction of Prince Charles, ndi mmene alembera. Taphunzira zimenezo kapena kuti taona zimenezo. Taonanso kuti kukuoneka ngati ka mpandoka kapita ku Wales kumene kuli Prince Henry, ndi zimene zikuoneka mu LCD. Tayiona crown, koma chochititsa chidwi kwambiri chimene ineyo sindingafune kungochisiya koma kuchibwereza ndi nkhani imene yaoneka kuti papa lero wapereka kiyi uja wa chifungulo, waupereka m'manja mwa Baphomet, ndipo kwalengezedwa, osati olengeza ndi iyeyi, koma chilengezo kuchoka pa mpando wa Satana umene uli ndi chifanizo cha Baphomet, pamenenso payima mbuzi imene muyione ikuonekera ku maliro a queen yo, yayima pamenepo kuyimira milungu odalirika wa anyamata amene wa Freemasons, amene ndi Satana ndi Yerekezi, oyimiridwa ndi chifanizo cha mbuzi. Kuchokera kumeneko ndi kumene kunayima munthu amene walandira makiyi, walandira mtanda wa lolini, walandiranso kolona, ndipo wanena kuti sikudzakhalanso papa wina, iwe ndiwe papa omaliza. Chimenechi ndi chimene chikundichititsa jenkha, ndipo ndidziwa mzanga amene munazama ndi Bible, mzanga mutambasule chimenechi, mwafotokozere wanthu kuti kodi papa uyu m'malemba akuyenda bwanji. Koma ndidalira kumva kuchoka kwa inu. Koma chimene chaoneka mu LCD, akuti papa uyu ndiye mweyi, ndipo 2023 kukhala kutha kwa ufumuwu. Kutha uku chimene akutanthauza sikuti kukhala kulibe Vatikani, sikuti kukhala kulibe Chikatolika, chikhala chilipo, koma mphamvu abwezera kwa ini yake, chifukwa ali pa preparation, akutero, yakubwera kwa Lucifer kuti adzakhale visible ku dziko lapansi, adzazipange impersonate yekha, adzayendese boma pamodzi ndi ziwanda mu new world order. Chomalizira. Chimene tinachionapo ndi chakuti mkulu ameneyi Nostradamus, mu buku limeneli muli nkhani imene akufotokoza kunena kuti mwina chama 2048 kukhoza kukhala kutha kwa dziko. Ndiye watambasula bwino kuti kutha kwa dzikoko asikuti dziko lilitha basi, lilowa pasi ngati nthawi ya Kola ndi Datani ndi Abinamu, ayi, koma akunena kuti kutha kuja timakuyerekezera kuti koma dziko ndiye linatha. Tikati latha bwanji? Timati taona azimayi mtawuni akuvala mapolofe kumayendayenda, dziko linatha. Taonani mwana wa zaka 5 akukhala ni mwana mzace, koma dziko ndiye latha. Kutha kwake akunena kumene koko kuja kwakuti wayika zinthu zingapo. Wanena kuti chiwerewere chidzakhalanso chosachitika m'nyumba, anthu azidzachita mwakufuna kwawo, adzakwanisa kutuluka nyumba kapena kulowa nyumba osavala, munthu adzakhala opanda milandu akapalamula milandu. Chama 2048, kunena kuti nthawi imeneyo uyuyu wolembayo akunena kuti padzakhala pachimake penipeni pa Satana ndiyerekezi. Ndipo chomaliza ndi chimene tsopano chadzaoneka kuti mipando ikuluikulu ku dziko lapansi ikubwerera m'manja mwa mwini wake Satana ndiyerekezi kuti alamulire, pamene ndime yomalizira ya mu paragraph 4 imene imafotokoza, sindinayitchule, imafotokoza za chipanikizo cha mpingo wa Mulungu, kuti tsopano ana a Mulungu ayenera kupita pa chipanikizo chifukwa dziko silikhalanso lawo, chifukwa zinthu zonse tsopano zilandidwa kuyikidwa m'manja mwa Satana, kotero kuti mwana wa Mulungu kuti azipeze adzifunika kutenga chilolezo kwa Satanayo. Amene mukane kukatenga chilolezo kwa Satana ndi amene muti muyambe kulowa mu chipanikizo cha nthawi ya kumapeto. Ndipo uyuyu olembayi angakhale ankalemba zokhazokha za dziko, koma analembanso za kutha kwa nyengo ya nthawi ya pansi pano, chifukwa chonena kuti nkhani zimene mkulu amene adalemba akuzitenga mu part 2 ya Grand Grimoire, mmene muli maulosi azochitika zikuluzikulu za nthawi ya pansi pano. Ndi chochitika china ndi cha National Sunday Law, chimenechi chafotokozedwanso mozama moposera mmene inu mukuchidziwira. Ndiye National Sunday Law mmene ayifotokozera, afotokoza kuti nayonso iyamba kusongola nsonga zace mu 2023. Akati kusongola nsonga zace mu 2023, akutanthauza kuti ayamba kuchita test mu 2023, komano mu October unoyo ndiye kukhalanso kukambirana mfundo zokhazikika za monetary system, nkhani za makobiri zija ndidazifotokoza kuti koma October pomaliza tsopano akutseka msonkhano uja, akuyika zokambirana ndipo ayika mutu wa chuma ku dziko lapansi, njala ku dziko lapansi, zimene akuti zikuyenera kusayinidwa kapena kuyamba mwezi wa mawawu mu October. Choncho October ndinayitchula ija. Tsopano pano pali zokambirana zimene ziti zichitike pa 7 October. Nthawi imeneyo ndidzapempha Ambuye adzandithandize, ndidzakhale ndili ndi mayunitsi okwanira, data yokwanira, kuti ndidzakwanise kubrowsa bwino pa intaneti ya website za chipembedzo cha Satana pa 7 October, kuti tidzaone zoyipa kapena zimene ati apange mu October, zimene ati agwirizane mu October. Timayinena ija nayi meeting yakonzekeretsedwa. Ana a Mulungu amene tidakali ku tawuni, ana a Mulungu amene tikunena kuti country living silero, ngakhale ana a Mulungu amene tili kale ku country living, tiye tidziwe kuti nthawi yatha. Kukhala kutchire sikupulumuka, kukhalanso mtawuni sikupulumuka, koma mwaulosi tikuyenera zinazi kuzithawa ndi kukakhala kaye malo ena kuti tikaphunzire moyo wina, zinazi zikatipeze koma mochedwerapo. Nthawi yatha ndipo ulendo ukupita kokocheza. Pepani chifukwa cha audio yanga ya nthawi yayitali. Tsopano msonkhano uja autseka ndi kugwirizana zokambirana za mu October, mmene akukambirana. za system za njala, system za kulanda ndalama, system za kutsekedwa kwa matchalichi, kapena systemunso yomaliza ya National Sunday Law, kuti zikhala bwanji. Zimenezi akuti azikambirana ngati mbali imodzi ya New World Order. Musayiwale kuti anthu amenewa apitanso posachedwa pompa kukakambirana kuzokambirana zawo ngati zichadakakambirana ku COP 26 zija. Akukakambirananso posachedwa pompa. Ndiye kumeneku tsopano akupita kukamalizisa kukasayinira mfundo za mu New World Order, kotero kuti dzikoli liyamba kuwira posachedwa. Ana a Mulungu tiyamba kufunafuna Mulungu. Mawu a Mulungu tikuwaonawo atsekedwa, athawitsidwa. Mawu a Mulungu salalikidwanso mwabwino. Anthu ambiri okhulupirika azunzidwa, choonadi chitsekedwa, zinthu zambiri zikhala pa chipanikizo, kotero kuti nthawi ndi ino yakulimba mtima, ana a Mulungu, kudzipereka moyo, kutaya moyo chifukwa cha mawu a Mulungu. Mulungu akudalitseni chifukwa chakuti munali ndi ine. Kwa inu amene munali ndi chidwi chofuna kumvera zimene zikuchitika ku LCD, ndi zimenezo. Taona zochitika zazikulu ziwiri: kuchita handover korona ya mpando wachifumu wa ku United Kingdom, komanso kuchita handover kwa makiyi apapa uyu wa nambala 7, kuti sakubweranso wina. Akabwera wina ndi wa temporary, ndipo kudzakhala kuwonongekeratu kwa ma scandal achipembedzo cha Chikatolika ngati angayike wina. Akayika wina, apolisi atamuyike, sakhala ameneyo, akhala akuchotsedwa kutere mpaka zikafika ku Wales kumene akufuna Henry akhale prince wina. Zimenezi zonsezi ndi zimene zinaloseredwa mu buku lolembedwa ndi mkulu ameneyi Nostradamus. Mulungu akudalitseni, ana Mulungu. Tibwerere mzipinda, tipemphere ndi kuzikonzekeresa. Nthawi ija ndiye yathadi, ndipo tikusendera kufupi kwathu ndithu. Mmene ndikuonera ine, nyenyezi za kwathu zaoneka, nyenyezi za kwathu zaonekera. Ndipo ngati nditafuna kufunsa, kumufunsa mulonda, mulonda akafunsa ni nthawi yanji, ineyo ndikafunsidwa ni nthawi yanji, inu mukafunsa ni nthawi yanji, ine mulonda ndikuwuzeni ndikuti kuli kucha koma kukadali usiku. Mukafuna kupulumuka, pulumukani lero. Kodi mulonda, ndi nthawi yanji? Ino anyamata ufuna kudziwa za ku LCD, mukufuna kundifunsa ine mulonda. Mukandifunsa ine mulonda kuti ni nthawi yanji, ine ndikuyankhani kuti kuli kucha koma kukadali usiku. Mukafuna kupulumuka, pulumukani. Mulungu akudaliseni. Amen.